Hello everyone. Hari ini kita akan belajar chapter yang pertama, namanya adalah number system. So, untuk lecture yang pertama, our lesson objective adalah define natural numbers, whole numbers, integers, prime numbers, rational numbers, and irrational numbers. Represent rational and irrational numbers in decimal form. Represent the relationship of number sets in a real number system diagrammatically showing natural is a subset of whole number, is a subset of integer, is a subset of rational, and rational union irrational equals to real number. Okay, so untuk lesson objektif yang pertama, kita nak define natural numbers, whole numbers, integers, prime numbers, rational numbers, and irrational numbers. Okay, sebelum kita define tu, kita baca dulu the real number system. Okay, so the real number system evolved over time by expanding the notion of what we mean by the word number. At first, number means something you could count, like how many sheep a farmer owns. These are called the natural numbers or sometimes the counting numbers. The natural numbers can be denoted by n. Mathematically, this can be written n equals to 1, 2, 3. Okay, so kita tahu natural numbers, dia adalah dikenali sebagai counting numbers. Okay, kemudian dia denoted by n. Okay, kenapa nama dia natural number? Sebab kita kira secara natural 1, 2, 3, 4. Sebab itu nama dia natural numbers. Okay, kemudian natural numbers include prime. So dalam natural number ada prime. So prime numbers are the natural numbers that are greater than 1 and only can be divided by itself and 1. Prime number is equals to 2, 3, 5, 7. Okay, so dalam natural number kita ada prime number. So prime number ni adalah nombor perdana lah. Okay, so prime number ni dia adalah natural number yang lebih daripada 1. So natural number yang lebih daripada 1. Dia boleh dibahagikan dengan dirinya dan juga 1. Can be divided by itself and 1. Itu adalah nombor perdana. Okay. At some point, the idea of zero came to be considered as a number. If the farmer does not have any sheep, then the number of sheep that the farmer owns is 0. We call the set of natural number plus the number 0 the whole number. So, set of natural number campur dengan number 0 adalah whole number. Okay. So, the set of the whole number is written as follow. So, W is equals to 0, 1, 2, 3. Whole number dia adalah natural number tambah 0, denoted by W. Okay, the whole numbers together with the negative or counting numbers form the set of integers. Okay, so maksudnya whole number campur dengan negative counting numbers, maksudnya negative natural number tu dia akan membentuk integers dan dia denoted by Z. Okay, so kita boleh tahu integers dia adalah whole number campur negative natural number. So negative natural number maksudnya negatif 1, negatif 2, negatif 3, negatif 4. Okay, whole number tu 0, 1, 2, 3, 4, 5 dan seterusnya. Okay, dan dia denoted by Z. Okay. Kemudian dia ada beritahu lagi. The set of positive integers we denoted by Z plus lah. And the set of negative integers denoted by Z minus. Hence, Z is equals to Z minus union 0 union Z plus. Okay. The elements in Z can be classified as even and odd numbers, where the set of even numbers equals to 2k, where k is element of Z. So, E ni, yang epsilon ni nama dia adalah an element of.
Okay, maksudnya dia adalah salah satu elemen dalam integer. Okay, so set of odd numbers equals to 2k plus 1. K is an element of Z. Okay, so integers ni adalah whole number campur dengan negative natural number. Okay. All numbers of the form A over B, where A and B are integers. Okay, so kita ada integers A dengan B, tapi kita formkan fraction dalam bentuk fraction. But B cannot be 0. Okay, so rational number, okay, now kita masuk, dia namakan sebagai rational number. So rational number can be represented as a ratio ataupun quotient, ratio ataupun quotient of two integers, and can be written as A over B, where A, B is an element of integer and B cannot be equals to 0. So maksudnya bila kita ada dua integer, okay, saya letak kat sini, rational number. Rational number dia adalah dua integer yang dijadikan sebagai fraction. So A over B. So ni A integer, B pun integer. Okay, so kita formkan dia jadi satu fraction. Okay, sebab apa nama dia rational? Sebab dia ratio. So ratio tu refer kepada bahagilah, a fraction lah. Okay, a rational number includes what we usually call fractions. Ni fractions Notice that the word rational contains the word ratio, which should remind you of fraction. Okay, so kita kena ingatlah ratio tu maksudnya fraction. Jadi kalau rational number tu adalah dua bentuk nombor yang membentukkan satu fraction. Saya ada buah tembikai macam ni. Kemudian saya nak belah dua. So bila saya belah dua, dia akan jadi dua tembikai, dua pieces of tembikai. Okay, so ini adalah dua pieces tembikai. Okay, kemudian saya dah makan satu. Jadi saya ada baki lagi satu, tapi kita tak tahu nama dia ni apa. Jadi kita sebenarnya dia adalah 1/2 lah. Okay, so satu ni adalah integers, dua ni pun adalah integers. So dua integers bila kita formkan menjadi satu fraction, kita namakan dia sebagai rational numbers. Okay, kemudian dalam fraction ni apa yang kita boleh tengok? The bottom of the fraction is called the denominator. Think of it as the denomination. It tells you what size fraction we are talking about. So maksudnya denominator adalah refer kepada bawah ini. Ini adalah denominator. Kemudian the top of the fraction is called the numerator. So yang atas ni kita namakan dia sebagai numerator. Okay, it tells you how many fourth, fifth or whatever. Okay, so rational number can be expressed as terminating or repeating decimal. So rational ni juga boleh dipresentkan dalam bentuk decimal point. So selain daripada fraction, dia boleh transform menjadi decimal point. Sebagai contoh, 1/2 dia sama juga dengan 0.5. Okey, apa yang dimaksudkan decimal yang terminating? Bila awak tengok dekat sini, decimal point dekat sini, dia stop. So ini namanya adalah terminating decimal. Okay, ataupun repeating decimal. Contohnya kan, kita ada 1/3, which is 0.33333 dan dia continuous. 3 continuous, sorry. 3 titik tu. So bila kita nampak ada 3 titik tu, maksudnya nombor tu dia akan berulang. Dia akan continuous lah. Dia akan sampai infinity. Kita tak tahu nombor dia berhenti sampai bila. Okay, jadi ini kita namakan dia sebagai repeating decimal. Sebab dia repeat nombor yang sama. Ataupun awak akan selalu nampak macam ni lah, 0.3 macam tu. Kalau ada simbol macam ni kan. Ini juga diconsider sebagai repeating decimal. And this one kita call it sebagai rational numbers. Okay. Irrational number. Irrational numbers is the set of numbers whose decimal representation are neither terminating nor repeating. Irrational numbers cannot be expressed as a ratio of integers or quotient lah. Okay, maksudnya irrational ni dia terbalik dengan rational lah. Kalau rational, dia transform menjadi fraction, ataupun kalau dalam bentuk decimal, dia terminating ataupun repeating. Tetapi irrational cannot be expressed as a ratio, tak boleh jadi dalam bentuk fraction, dan juga neither terminating nor repeating.
Okey, contohnya kalau saya ada pi kan. Pi kan sama juga dengan 3.1419 bla bla bla. Kan nombor dia tu tak berulang. Kemudian nombor dia tu tak berhenti. So, nampak ada 3 titik tu. So nombor dia tak berulang dan tak berhenti. Ataupun kamu tengok square root of 2 sama dengan 1.414 something. Okay, so ini pun sama juga. Nombor ni dia decimal place dia, decimal point dia ni dia tak berhenti dan dia juga tidak berulang. Okay, so macam mana kita nak tahu dia berhenti ataupun tidak? Awak tengok sahaja simbol kat belakang ni. Ini. Okay, so untuk irrational dia denoted by, lupa pula. Dia denoted by Q macam ni, tapi ada atas dia pangkah macam tu, palang. Okay, Q prime macam tu. Kalau rational dia denoted by rational Q sahaja. Okay, so dia denoted by Q, tapi tu rational. Kalau irrational dia denoted by Q prime.